Ja me tõuseme patutunnistuseks.
y abrió por ante él. Y a mí me caminó, sin un río y sin un mundo ser. Hoy a mí me pega a este, que el vago va a dar a ante él. O caminó a mí me paras, vago a poco. Y a mí me voy a ser de ese domes, y a mí me sí. Si no puoi entro un rosto, e se non ho un sapore, Gesù e Cristo, mi veniste io. Chi vede con l'altro mi se, io sono per rosto. Ora sono una foto, se lei, in me se l'ormina, io ho rosto, però. Ho non una onde, qui mi ho fatto, io ho non una ormus, o mo più ho vai un bagno, e mamma, e io qui, sì, parola. Jumala Isa ja Poja ja Püha Vaimu nimel. Thank you.
Kuulge nüüd, Jumala sõna, nagu seda loeme, 4. Moosesse raamatu 21. peatükis. Hoori mäe juurest läksid nad ära Kõrkja mere teed mööda, et minna ümber Edomi maa, aga rahvas tüdines teekonna. Ja rahvas rääkis vastu Jumalale ja Moosessele. Miks olete meid toonud Egiptusest kõrbe surema? Sest ei ole leiba ega vett. Ja meie hind tülkab seda viletsat toitu. Siis issand läkitas rahvasekka mürgiseid madusid ja need salvasid rahvast. Ning Iisraelis suri palju rahvast. Siis rahvas tuli Moosesse juurde ja nad ütlesid, me tegime pattu, et rääkisime vastu Jumalale ja sinule. Palu issandat, et ta võtaks meilt ära need maad. Ja Mooses palvetas rahva eest. Ja issand ütles Moosessele, tee enesele madu ja pane see riga otsa. Siis jääb elama iga salvatu, kes seda vaatab. Ja Mooses tegi vast maa ning pani selle riga otsa. Kui siis madu oli salvanud kedagi, aga too vaatas vast madu, siis ta jäi elama. Aamen, halleluja.
Minos humoros, qui gaveris eis osse, doevo iam oluios. Ia Iesus Christus esse, temoisos oios, mei eissandos. Gessos logo quos coimus, ilmore tunnu neisi morios, connatanut pointus pilotus allu, risti löödu, surnut ja vama maetu. Olla läinud surma valda, kolmandal päeval üles tõusnud surnuis, üles läinud taeva, istub Jumala, oma kõigeväärise isa paremal käel. Sealt tema tuleb kohut mõistma elavate ja surnute üle. Mina usun pühasse vaimusse, püha kristliku kiriku, pühad osadus, vattud andeks andmist, ihu üles tõusmist ja igaves elu. Mina olen seesama eile, täna ja igavesti. Ja ma loen apostel Pauluse esimesest Korintuse Kolossuse kirjast, kus on kirjutatud nõnda. Sest Jumalal on olnud hea meel lasta kogu täiusel tema selada ja lepitada temale enesega kõik nii hästi maapealsed kui taevased, tehes rahu tema risti vere läbi. Ka teid, kes te varem olite Jumalast võõrdunud ja oma mõtlemise poolest tema vaenlased oma kurjede tegudega, on Kristus lepitanud nüüd oma ligalikus ihus surma läbi, et teid seda pühadena ja veatutena ja laitmatutena Jumala palge ette.
kui te vaid jääte kindlaks ja rajatuks usule, ega lase kõrvale viia evangeeliumis olevast lootusest, mida te olete kuulnud ja mida on kuulutatud kogu loodule taeval ja mille teeviks olen saanud mina Paulus. Kogudus ja head kirikulised. Mul on rõõm olla teie keskel, kui te tähistate oma kauni pühakoja aastapäeva. Ajalikus ja kaduvas maailmas igatseb inimhing ometi midagi püsivat ja kindlat. Ja kui inimesed lähevad võõrasse paika, siis esimesena, mida nad silmavad, on sageli kirikutornid. Ühelt poolt see näitab kõrgustesse ürgivana suunda Jumala poole ja teiselt poolt ta annab mõista, et midagi on siin igavast. Seepärast on kristlasele kõigutamatuks ajatuks ja igaveseks aluseks see sama issand, kes ütleb, mina olen see sama eile, täna ja igavest. Ja küllab selle üle ajastute kehtiva lootuse sisust on mateerias talletunud meie rahva mälu. Läbi elatu ja kogetu, mis on saanud põlvkondade edasimineku aluseks ja eelduseks. Anname ju aegajalt endile aru, kust me tuleme ja kuhu me läheme. Inimene vajab selle küsimuse lahti mõtestamiseks ja vastuse saamiseks oma kiire elutempo juures aegajalt peatust, hetkeseisatud, loodurütmi ja märgistatud ilmingute märkamiseks. Arvestame ka sellega, et suurem osa elukogemustest me ju unustame. Kohati isegi ebameeldivas algame ja sellest vaikime. Enamus joondub hetkel moes oleva suuna ja meeldiva sihi järgi. Kuid ühe päeva liblikas ei tunne eilset ega mõtle taga homsega. Tema tiivad võivad olla küll ime kaunid ja meelitavad imetlema, aga need tiivad ei kanna teda kõrgele ega kaugele. Ta ongi sellisena loodud ja me ei pane talle teostamatuid lootuse ega ootuse. Aga inimlapsega on küllap teistegi. Ta on loodud siia maailma oma ajas ja ruumis, ja Jumal ootab temalt kasvamist ja Kristuse nõuande kohaselt pürgimist täiuslikkuse poole. Siit ka huvi. Tundmatud asjade vastu uute avastamine ja lõpmatuse poole elu sirutamine. Mõistlik on meilgi siis arvestada, mida suudame, mida mitte ja antku looja selleks tarkust ja mõistmist nende vahel ka vahet teha. Seega on hea, kui me tunneme oma juuri. Kust me tuleme, kellest me pärineme, perekonna, rahva, koguduse või oma riigi lugu. Oleme ju rahvana pidanud meeles, mis toimus 800, 500, 100 või 25 aastat tagasi. Ajaloo joonel on mõned sündmused eredamalt, mõned ähmasemalt teadustatud. Oleme pöördelisi hetki meie rahva ajaloost suurejooneliselt ka tähistanud ja meeles pidanud. Teime seda ikka ja veel.
Kuid meeles peame pidama ka meie esivanemate usku ja traditsiooni, nende tavasid ja kombeid, mis on aidanud meilgi usku edasi kanda oma lastele ja lastelastele. Ja selle aja joone tundmine ja teadustamine on aidanud meie rahva killul läbi võitluste tänase päevani jõuda. Sellel ajateljel on määrava väärtusena säilinud eelnevate põlvkondade usk ja lootus Jumala heldusesse ja armastus, millega looja meid kannab. Aastate ja sajandite jooksul on püstitatud maale kauneid pühakodasid ja kui need on jäänud palvetajatele kitsaks, on endiste asemele kerkinud uued ja kaunid kodukirikud. Meenutame, et Eesti aladele jõudis usk juba üle 800 tagasi. Ja Eesti ning Liivimaa sai patrooniks püha neitsi Maaria ja maad nimetati Maarimaaks. Selles üldises taustas mõtleme ka missi kirikule. Siinsele kogudusele, siinsele rahvale. On ju esma mainimine missi kohta olnud juba Taani hindamisraamatus ja 13. sajandi lõpul ja 14. sajandi alguses moodustas Riisipere ümbrus kiriku kihelkonna. Esimene teadolev mainimine on aastast 1452 ja kabeli kohta 1501. Nii oli 17. sajandil Eesti keskmiselt jõukas missi piirkond saanud ise seisvaks kihelkonnaks. Kihelkonna kirikuna oli siin juba Jumala sõna kuulutatud ja pühi sakramente jagatud. Aga 19. sajandi keskpaiku tuli mõte hakata ehitama siia Riisipere mõisamaadele kohalikele inimestele suuremat kirikut. Ja juba aastat 1873 siis pühitsetegi praegune pühakoda Nissi kirik, mis sai patrooniks püha neitsi Maaria. 145 aastat on enam kui üks inimpõlv. Ja mida on talletatud kroonikasse selle aja jooksul? Missugused inimesed elasid 19. sajandi viimase veerandi keskel? Millega nad tegelesid? Mis toimus Eestis? Milline oli siis elu umbes 100 või 150 aastat tagasi? Laulurahvas oli pidanud juba oma esimese laulupeo 1869. aastal Tartus. Rongid murasid Tallinna ja Peterburi raudteel. Rahva enese teadus kasvas ja Karl Robert Jakobson kirjutas 3 isamakõnet. Aga sellest ajast pärinevad ka suursuguste templite ehitamine meie maa. Kui vaid mainida nendest Kaarli kirikud pealinnas või Rakla kirikud Harjumaal, mis on jäänud ainsateks 2 kellatorniga sakraalhooneteks Eestis. Kuid püstitati ka väliselt tagasi hoidlikumaid palvemaju, milles hoiti meie talurahva esivanemate usku ja pühadus. Kus palve elu ja vagaduslaad mõjutas väga oluliselt rahva kristlikku praktikat. See on argipäeva elu, igapäevas elu. Ja seda kristlik usk on ikka südames kantud. Ja mitte ainult pühapäeviti, kui koguneti kirikutesse või palvekodadesse, vaid ka siis, kui pereisa luges ette pühakirja või jutluse raamatut oma perele. Siis, kui talitati loomu, külvati seemet või lõigati vilja. Seega oli usk lahutamatu elu osa.
harmoniline eluosa, kindel eluosa. Tänä päeval võiks kirikupingid küll rohkemate liigi istet pakkuda ja kohati on kirikuhoone jäänud kogudusele liigagi avaraks. Siis see ei tähenda veel, et inimesed oleksid usust loobunud. Kiriku külastatavus ja usk ei ole aga üheselt mõistetavad sõnad. Kristlik pärand püsib, kuid rahva kesise kristliku hariduse tõttu on usu mõistet hägunenud ja tõde otsitakse sageli mujalt. Küll uutest vaimsetest liikumistest, millel ei ole sügavaid juuri, või erinevatest religioonitõdedest, mis tundub olema ka põnev ja huvitav. Ja unustatakse sageli ära, see sama kirik on meil ju nii lähedal, siin samas kodu õue kõrval. See sama usk, mis on kandnud meie esivanemaid, peab toitma ka meid. Ja seega, kui on pinnapealsus, lihtsustatud maailmapilt, väärtõlgendused Kristusest ja usust on seega heidutanud inimesi mitme põlvkonna jooksul. Ja mitte meie maailma. Kogu Lääne-Euroopa kultuurile on omale võõrandumine loomulikust keskkonnast, loodusest. Saastamine ei tähenda aga pelgalt prügi metsa all või ookeani sügavuses. Saastamine on loomulikkuse moonutamine. Saastamine on see, kui antakse uued tähendused kogu loodu mõistmisele, perekonna väärtusele, inimeseks olemisele. Saastamine algab mõtlemise ja mõtestatuse väärastumisest. Inimene võib väga katki minna, kildudeks puruneda. Haigus valitseb nii hinge kui ihu ja maailmapilt üha tumeneb. Tänase pühapäeva juhtmõte, usk ja uskmatus, osundab Jeremia palvele tema pingelises elusituatsioonis, mida me juba ka kuulsime. Tee mind terveks, Issand, siis ma saan terveks. Aita mind, siis ma saan abi. Kirikuhooneid on võrreldud spordihoonetega, kus treenitakse vagaduse praktikaid, kus õpitakse tundma oma voolusi ja koodusi, kus liigutakse edasi täiuslikkuse suunas ja kasvatakse pühaduse armus. On ju Kristuse nõuanne, saage täiuslikuks, nagu teie taevane isa on täiuslik. Aga kirikud võib võrrelda ka kooliga. Siin kuulutatakse rõõmsat sõnumit lootusest ja õpitakse mõistma Jumala armastuse suurus ning Kristuse ohvri surma tähtsust. Sõna ja armuvahendite kaudu tuntakse püha vaimu juhtimist ja tema vaimuviljade toitvat väge. Kirikul on ka ravimise vaimed, tervendamise kohad. Antakse võimalus kildudeks purunenud elu taas kokku siduda. Andestatakse patud ja tõstetakse hing uude ellu. Kristuse ihu ja veri teeb meid terveks, see on tõotus. Sakramendis on imeline vägi, mille mõju ulatub maisest igavikku. Vägi, mis võidab ka surma. Kristus uuendas maailma oma pereohvri ja Kristi surma. Ristimisega kaasneb tõotus, kes sünnib veest ja vaimust, see pärib igavese elu. Kõlab ju kaunilt, laske lapsed minu juurde tulla, ütleb Issand, kus on lapsed. Kaugel ulatud vägi ja mõju on siiral palvel. Jumal kuuleb iga vähem
Matki ja väätki Matki annis, ahastust ja igatsust. Ta vastab meie palvele, aga mitte sageli nii, nagu meie seda ootame vastusena, vaid selliselt, mida me tegelikult vajame. Võib-olla sellepärast ei mõisteta Jumala tahet ja küsitakse ikka, miks, miks, minu elus miks. Kristus palus Getsemane aias samuti, et see karikas temast mööda läheks, aga tal oli jõudu ütelda isa sinu tahtmine sünd. Kirik on Jumala tempel ja taeva värav. Või nii nagu täna lauldavas laulus on vaimulik oma sõnaseaduses võrrelnud, see on nagu taeva esik või eesoda. Kristus tõelise Jumalana ja tõelise inimesena on sild kaduvast kadumatusse, ajalikust igavikku nähtavast nähtumatusse. Mõnele võib kirik olla vaid muinsuse objektiks, ilus ja kaunis, torn paistab kaugele. Aga hoones teeb tõeliseks kirikuks siiski Jumal. See on tema koda ja taeva värav. Pühadus ja sakraalsus, mis oma olemuses on üle inimliku haarde ja mõistmise, on tõeliseks eluallikaks. Ütleb Issand, jõud tulge minu juurde, mina annan teile hingamise. Armas missi kohtus, head kristlikud vennad ja õed, olgem seega tänulikud, et püha neitsi Maarja nime ja kaitset oma pühakoda on teie kodukirik. Kindlasti on teil mõtletud palju mälestusi seoses kirikuga või endiste vaimulikega. Ja väga kena on vaadata, et siia on püstitatud õpetaja Laine Villentalile pühendatud pink kirikuajas, mis on ilus tänuavaldus ühel ustavale ja ususkindlale sõna kuulutajale. Või tänagi laulame tema loodud laulusõnud. Aga märgakem ka enda kõrval olevaid teekäijaid täna. Kuidas nad elavad? Kuidas nende elu läheb? Jagame naabriga armastust ja hoolivust. Seega palvetame oma koguduse õpetaja, koguduse juhatuse töötegijate eest. Palvetame ja anname nad issanda hoolde, aga seda teeme kogu maa ja rahvide ulatuses. Kelle ühe mosaiikilluna oleme elamas ja tegutsemas ka siin Nissi kiriku mõjuväljas. Oleme ühe püha kristliku kiriku liikmetena siin elamas. Olge tänatud ustavuse eest, head kirikulised, ja õnnistagu teid Jumal, kes saadab oma head inglid teid varjama ja kaitsma. Õnnistatud Nissi kiriku aastapäeva teile kõigile. Thank you.
kirikuliselt. Ma tahaksin kõigepealt tänada paljusid inimesi. Ma ei hakka kedagi nimepidi nimetama. Kõiki neid, kes on aidanud täna selle aastapäeva korraldamisele kaasa. Aga ka kõiki neid, kes on igal erineval ajal meie kogudust toetanud ja aidanud. Me mõtleme alati palvetes teie kõikide peale ja soovime, et Jumal ise õnnistaks teid, teie heade mõtete, töökate, abikätte ja heade annetuste eest. Ja me tahame tänasel kiriku aastapäeval mälestada ka kõiki neid inimesi, kes on olnud selle kirikuga eelnevalt seotud. Mõelda selle mälestuslauluga kõikide selle missi koguduse eelnevate õpetajate peale, kõikide organistide peale, juhatuse ja nõukogu liikmete peale, koguduse liikmete peale, kes on siit kirikuksest meist eelnevalt sisse ja välja käinud ja oma kätega seda kirikut kord ehitanud ja hiljem hoidnud. Ja me tahame nende kõigi mälestuseks laulda siit samast pärit õpetaja Laine Villentali sõnadega laulu Sinu tee.
Me täname sind kõikide sinu andide eest, millega sa meid hoiad ja õnnistab. Taevane Isa, me kiidame sind, et sa oled meie kogudust hoidnud ja seda pühakoda siin paigas juba 145 aastat. Issand, sina oled astunud siin paigas kuulutada evangeeliumi ja jagada sakramente. Issand, me täname sind. Amen.
taga kaks armulaua karikat. Ja need karikad ei ole mitte sugugi uued karikad, vaid on tegelikult väga vana karikad. Nimelt on need ka varem Nissi kogudusele kuulunud. Ja meie koguduse inimesed leidsid need oma enda kodu pööningud, kui nad pööningud koristasid. Ja tõid need tagasi kogudusele. Ja tõenäoliselt on need karikad pärit juba 17. sajandist. Ja me pühitseme täna need karikad selleks, et me võiksime neid jälle kasutada. Ja loomulikult ei näinud need karikad välja mitte sellised nagu leidised, kelle nagu on praegu on. Vaid on käinud läbi restauraatorite käele ja saanud sellise ilusa uue väljuse. Issand meie Jumal, rõõmuga asetame täna armulaua karikad sinu altarele, et nendes püha kõudu söömaega valmistada. Pühitse meile need karikad, et need oleksid meile pühadeks, nõudeks, veeni jaoks, mis saavad meile sinu poja vereks. Kinnitan meid oma laua osaduses, täida oma vaimuga ja luba meil kord osa saada sinu taevases pidusöömajas, sinule olgu kiitus ja au igavesti. Kolmaimu Jumala Isa ja Poja ja Püha Vaimu nimen. Aamen.
Kristo saate vasöva aika kiitellite sinu laua kooson, leivas söva ja karikas luova. Ja sen aika sinu poja aihu ja verkkena tautus myötä laskemus. Meissä Jeesus Kristus sen löydyten arantti, võttis leivaa tämmas murtis, tainnis oma jynkyttäne niin kyttäs. Võtke söve, se on minu ihu, mistä jees antakse, tehkä se taas minu ylästä. Sen saman kompel vettis temaka karikka pärast õhtu sööpaega. Tänas andis teile ütles, võtke jooge teitselt sees. See karikas on uus leping minu veres, mis teie eest valatakse pattude andeks saamiseks. Seda tehti iga kord, kui te sellest joote minu mälestu. Thank you.
Isand, pönnistäusin ja hoitusin. Isand, laskupale paista sinun peale ja olku sulle varmuinen. Isand, tösko oma pale sinun yle ja ampu sulle rahu. Isä ja poja ja pyhä vaimo nimen.
Oh.